Srangsala damsarani khaksang parate nelbosan para amsayo bruri settlement eba buro IPD rokno thairunani henai amsai berei naineni thangmani North Tirpura hangkorni DM te pani sokor bakhastani SDM phiaba borokno amsayo bruri settlement eba buro IPD rokno thairunani yagulo borokni amsayo nukjangnai samung numungte tongkhosangni bial aboni bagai khaksang parate nelbosan para amsayo bruri settlement rokno thairui manglak henai sanmung tisawi damsara khadi sora lahar kasolaika amsani lukuro phuni damjar jorani simi dibor dam nei chi nei jora kasolaika lahar koktoma mankhena amsayo thangri sogaika police dambori jora romoi kasui tonjaka damsara khadi sora lahar abobai khagni bukhagni no lamao kasawi tongjaka thanglasuo belaike jingjal nukjaka malkhong tei bike tinin rok borok mangbo ye bo lamon rok gedaring ma khepeng chula bo chini jaga le kha tongnai mano se bin da sik pai la ne bo bom bo ye se chung bo khe lama brok ma khai tok to chadit ba tui mai an bo ye be pu chion rok bo gedaring ma khem ji to mai mo jaga le kan ti bukti jaga no rok no sini khem bo chini building tang to mo kacha ni le jaga se lo se pai se kho se su la pai han sil me ate sil Kau na ham ke medium apa sadi Obe po su payo to sil po si sarang ma chak na tuno jaga o bode ka su tong phai mo Santipur area kacharin khoya Santipur area lai thamono brau chuno ja saya mani su thango jang khe bujang chore parani mondu to nei ma jora brau suo chungari he siyo ga chini bo khachang para jaga no brau chungma sia mani lekha pora tong pai mono brau bo khachang para jaga no saya mani ekdom ke chuno khawi su phayo ke chung bagra phai pu on somuyo brau chuno je maim dekha no bagra yak maya bo dekha nong abo no rok bagra ya hi saneles po sanu SDM samne are hiya sapayo chuno apom karono chune du khomba e chune ro tini ar khema ba chalanchi chungro lot ma khelanchi be pu brok bo jaga brok suye thang phai निया सहा नि कोई तो जब लोग अगर सहमत नहीं होंगे तो कैसे सेटलमेंट होगा आप लेटर लिखे मैंने लेटर लिखने को कहा था वो लेटर मंगा दीजिए उनसे अभी इतनी सारी गाड़ियां रुकी हैं देखिए 50 गाड़ी वहाँ 50 गाड़ी यहाँ कैसे जाएंगे रास्ता एक ही है ऐसी जगह में आप छोटे छोटे बच्चों को लाए जब कोई वायलेंस होता है तो बच्चों को क्या होता है देखिए कैसे आए बच्चे देखिए आप ही के तो जानते हैं ना उन्हें छोटे बच्चों को चोट Bureau Report Kokpin